sehat Puskesmas Sidoarjo. Indonesia merupakan negara kedua terbanyak kasus TBC. Di Sidoarjo sendiri, tahun 2023 terdapat 2.930 kasus TBC. Upaya untuk mencapai eliminasi TBC 2030 yakni memperkuat peran dan dukungan lintas sektor dan masyarakat. Dikarenakan rendahnya penemuan kasus TB baru karena kurangnya pengetahuan masyarakat tentang TBC dan stigma negatif tentang penderita TBC. Oleh karena itu, kami Puskesmas Sidoarjo berinovasi pembentukan Jumantuk